Meghalaya State arlo kedodun a-Karbi atum rong 71 chingrumpet pen Ri Bhoi District arlo Solia Karbi arong alongsi All Meghalaya Karbi Association pen niphai 19 pen niphai 20 Arkoi achiklo 2023 arni ingdeng 48 an Annual Conference padopon. All Meghalaya Karbi Association amei along kepatirpipon meiphu Robert John Ronghang kongchunbang Bistoken Timung, All Meghalaya KCS meiphu Albinus Timung pen anparta klemrappet bang 17 patirpiponsi mei padopon pen japonsi niphai 19 arni porphai 9 pen ahin ahin delegate kedengpon lapen AMKA alam apangjarponsi mei kepha alamthe than pachiniponsi lamthe jaipon. Anparta AMKA asong pen arongtin aro pen meiphu kongchunbang pen AMKA asong alama kapangjarverji aphan chethan chimumpon lapen kecharli anatthu kepaphrangdun thekji aphan ta bidi sore chethanpon. Labangso amei along chophapon aluhi sarpo KAAC Art and Culture Surjya Rongphar aphan chophapon cheng chong nok muri pongsi Jambili athong pen kangthum karni asai dengpon. AMKA asong alama sitame KAAC Surjya Rongphar pensi pasunpon. Phapangjang alohi manpeng pen kachetongdun Karbi Anglong pen KSA meiphu Samson Teron tame chetongdunsi hadak amei along kachetongdun arat an lapen Meghalaya State along kedo a-Karbi akhei an aphan Khasi lapen Karbi akhei kedo kethak ning isi nangji lapen Karbi alam nahok apirthe le dodun pusitame chetene nedet nangji, lam pindeng sumpot nimrokom kaike tame ingcholim pen dodun nangji lapen toklang amo pusitame kaike ta kepaphrangdunji aphansi chepatedun nangji pusi lamthe jaitekang. Tangte kopisi AMKA asong akemang kedo, kopi aphan ma AMKA ameiphu pen pherangke athengno kepachini ma, lale arjupon sinang. Amri pen Hemari Bongrung. I request all the office bearer and invited guests, please take line. Mr. Basant Ifnyar Hima Kynrem, respected dignitaries who are present on the dais, adorable parents age, respected senior citizens, ladies and gentlemen, and my beloved students and friends. Neli Karbi alam pensi jaikangpo, pen Karbi alam pen judet pen thihek pen thithini pen isi appeal aphan bang areng kelong alam pen seme bor-iponpo. Lasi